Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, selamat lemai menyadi au begulai baru kitai tadi ku nganjung tusun 40, 41, tu 42 nya tiga tusun lemai tu ngambi kitai ke lantang ati puas ati mega menyadi au nadai ngawa. Nya alai ba tusun ke 41 tadi ujung nya tudah bini Raja Bulan iya ke madah nadai lebih ari iya ulih ngaga mua laki iya empu laban nitih ke padah ke sedadu. Ke udah nengkila ke pengawa Simba enggau Burai ke ngaga ukir mua laki iya empu ba pua kumbu. Haa. Lalu nyaut indu ke ba tisi iya. Enti dua iku nya ulih ngaga enda patut enda mega ulih ngaga rani. Ni alah orang Panggau Libau ngaga mua laki di dah. Kira baka nya meh jaku au raja kitai ni alah orang Panggau Libau ke ngaga mua raja kitai. Sekali di enda ngaga, tentu raja kitai enda nyamai ati. Enggai ke iya ngambu pua orang nyin, pua kitai enda dambu, nama mengaga antu, nama mengaga utai bukai. Akai dai. Nya ga jaku nya tadi, macham. Nya ke ngasuh iya tadi lalu muka merebas. Endur ke betenun ngaga chura antu tutui baka ngedua iku nyin. Empai tembu puak nya digaga iya lalu ngubah runding diri empu. Ni ubung kena dara ni pia ku indu nya, ih ubung ke digaga tadi tau mensama nya ulih kena. Laban ubung ke dulu udah kena ngaga puak siti. Nya alai nya meh kena iya nenun gamal laki iya empu ba puak. Sigi amat manah amat digaga iya. Huh. Tang laban ke temayuh ngena ubung chelum. Gebuk chelum neh. Ragum laki iya mega chelum. Mayuh endar dikena. Ingat kita entang nya menyadi kitai nyebut chelum nya neh linsu chelum nya. Ditukar burai iya. Tajau nya. Laban dua iti tajau linsu chelum. Ika ari baruh ditanggung burai ke atas ke, ika ari atas ditanggung burai ke baruh. Nya. Ku udah dipancing ngigai. Tajau udah dipancing ngigai nya, tajau ubung chelum dikena tudah bini Raja Bulan. Huh. Tusah. Ba iya, pintar bini Raja Bulan tu. Tang meh pemintar iya laban iya dalam runding endang teka menang. Landik amat landik iya ngena betenun. Nadai endur mantah. Sigi amat landik. Nya meh kati tadi nadai orang ulih ngelaban iya. Tai lalat laki iya temu iya bedini endur. Nadai lebih ari iya. Sigi amat. Nya meh ngubah runding tar tenun iya mua laki iya empu. Denya iya mudah digaga iya asuh perening sedadu asuh perening indu siku sebaka. Au sama. Nya meh sedadu dua iku nya ngasut runding iya manah enda badas badas ari dua iku sepiak. Iya nadai dua iku sepiak nya nemu da ukai nya bangan laki seduai iya laki aku. Nya kami enda ngambu laki dira ni ngedi meh nya nini nya enggau orang bukai. Au nya nyadi ti kering ku iya amat iya kering maya nya enti bepantap. Nadai lebih ari iya tang tu betenun iya meh pandai. Nadai lebih ari iya. Au ah nya menyadi tinggal ti siau berantu enda enda ga baka orang nya menyadi tang ti makai tekuyung enda tau enda tenchang burit. Enda lah enda enda ulih sirut ka. Tu kai nenchang kerubung tekuyung dah. Ngaga pua. Tai ku nemu ngaga pua. Ha. Oh gaga endar iya. Mudah muntang utai ke digaga. Ni nya dia. Het. Sepiak jari ulih aku. Sepiak ngaru burit, sepiak ulih enun. Ni nya dia. Nya lapa dah. Patut dua iku nya enda lama dinga meredup munyi. Nya merani. Nya alai seduai enda lama. Engku enda melama, iya mudah tembu gaga amat ati iya badas amat. Nya. Huh. Amat sigat Raja Bulan gaga. Ga amat sigat Raja Bulan nya diau. Ah. Disebut ka. Nya memeda udah tembu. Nyuruh pandak ke cherita. Manuk mega mengkukuk kedua kali. Denya mengkukuk mega ketiga kali. Dia baru ngetu. Nya. Ngetu sida ke betenun tadi dedinga amat lalu tebuka pintu. Bala raja udah nganjung peti. Dua iti peti danjung orang ngagai endur ke betenun. Peti keterubah debai tama ngagai bilik ke endur burai enggau simba. Nya alai peti nya tadi dia menua nepu pua. Nya alai peti nya tadi lalu dikunchi. Kunchi nya tadi endang te badas-badas nya nadai orang bukai ulih nyaga kunchi peti nya. Sigi Raja Bulan. Em. Nya alai peti sigi lalu dibai ngagai bini Raja Bulan ke sepiak. Pua iya lalu ditepu ba peti nya nganti tiga hari baru muka. Ba hari ketiga baru sida nentuka. Pia da ku jaku. Au. Ha. Nya alai semengudah tembu lalu pansut. Pansut da sida tu tadi nadai mayuh jaku nadai mayuh runding. Dia da Simba enggau Burai lalu bejaku ngagai bini Raja Bulan. Kemaya kitai nentu ke nya ke menang enggau alah deh wai. Pia ke seduai iya. Ba hari ketiga wai. Nya maya kitai nentu ka. Nyadi peti nya dengkah din ba gelanggang nyin. Nadai siku tau negu nya. Ni menui menua orang nadai tau negu nya. Ukai dengkah de meligai raja. Raja mega bedau tau negu sebedau hari ketiga. Nya alai bepadah bepadah seduai tau mulai kediri empu ke Panggau Libau. Genap hari ketiga baru kita tau mansang baru. Pia ku bini Raja Bulan bejaku. Setuju seduai iya nadai gaga nadai pengawa ga nyedia. Au ti pekenya mupuk mega kenuai. Mih ku padah ke Panggau Libau. Aaa bini raja. Ulih kami duai ngemai kunchi peti nya. Enggai kita ditu nipu muka peti nya dulu. Ulih nadai salah. Nya lalai nya alai lalu dipangkung. Tawa orang menua nya kena bepadah ba semua rayat menua Raja Bulan. Lebuh maya nya dia raja lalu bejaku. Enggau tu aku Raja Bulan. Nadai siku tau negu peti dua iti tu. Aku empu enda ngelala ni bagi peti tu. Semua kitai enda ngelala enda nemu. Sigi amat sebaka peti nya. Nadai orang nemu. Enda nemu ni bagi peti ngi bini Raja Bulan, enda nemu ni bagi peti ngi bala orang Panggau. Kunchi tadi lalu disua ngagai Simba enggau Burai. Ketanda sida ba menua Raja Bulan nya rurus ati. Laban Raja Bulan mega bisi bejaku munyi tu mekat. Kami sigi nemu, orang Panggau ti kami nipu mega iya nemu. Enda sengapa. Sigi enda dibuka ba hari ketiga baru kami muka. Nya alai aku enggai enda madah. Orang ke enggau aku milih endang taukai ari bukai. Iya meh tu rumah Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang ari menua Panggau Libau. Anyu tekenyit meh tudah Simba enggau Burai menyadi. Ninga Raja Bulan ke milih Keling Gerasi Nading Ari menua Panggau Libau enggau iya milih pua ke badas ke manah. Nya. Reti nya tadi ukai Raja Bulan aja amat manah atur Raja Bulan tang tu. Nya alai kena belaya enggau orang Panggau semuti bini iya ke belaya. Nya pen ukai belaya ke belaban merekak semua enda. Nya mah anak Raja Bulan ke laki. Enggai nyadi mantah. Taja pan anak nya lengkar tang enda mantah bentang nya enda nemu nama alai Raja Bulan berubah ati. Ti nitihka iya empu tau mengakal ne menyadi. Tang dalam runding kitai enda nemu mah. Iya pechaya ke bini iya empu deh. Bini ukai enda pintar ne. Huh. Nya alai ba mua bala mayuh, Raja Bulan lalu nyua ke kunchi peti. Dua igi kunchi besai enda dah ngagai tudah Burai enggau Simba. Bai seduai di kunchi tu pulai ngagai menua Panggau Libau. Lalu udah nya menyadi laban Simba tu ke pintar. Dia Simba lalu bejaku, Nadai mayuh peminta kami Tuan Raja ngambika kitai sama-sama bela nadai nipu, nadai ngayah pangan diri. Nya nya alai ba pemegai peti tu aku ka nanchang ke ubung. Enti ubung nya putus. Nya tanda peti nya udah dikachau udah dibuka dulu sebedau kami datai. Au enda milih. Setuju. Dia ditudah Simba. Iya lalu mansut ke ubung mas. Lalu ditanchang iya peti nya. Kedua-dua pemuka peti ditanchang iya mega. Amat pintar indu tu. Huh. Patut jadi enggau Ajung. Ukai sesengapa orang. Runding iya chukup pintar. Sigi anang muka enda alah buka nya ubung mas tudah unching kelia bai iya bejalai. Ulih iya belelang. Nyentuk ke endu benang mas mega ke ngempu ubung nya. Nya tuju. Ibu iya benang mas meri ngagai Simba. Utai tu udah disebut tudah benang mas memagang ngagai iya. Em, berunding. Anang enda berunding ngereja pengawa nya meh runding nya. Ketegal ke enggai kelalu pechaya. Tembu ke nanchang nya tadi nya meh tudah Igai enggau Ajung lalu belanda mulai ke Terimpu. Laban orang maya nya agi benung tusut din. Bantang orang ke bejaku semua rayat kin kemagang nya seduai nyamai enda duai mulai ke Terimpu. Ngagai baru rumah ke endur duai nyelalai ke ilang seduai iya. Nyadi, tudah Simba enggau Burai. Tembu ke semua pengawa enteri nya lalu madah ngagai bini Raja Bulan. Mupuk kami duai pia ko jaku, sapa ngambi seduai da? Udah datai orang ngambi kenduai nyin. Nya seduai lalu nunjuk ka Jung enggau Igai ke benung bejalai amat tekenyit orang meda seduai dua nya tubuh besai. Hah! Orang Panggau nya wai. Da da laki dua iku nyin orang Panggau. Nadai orang nemu nya ke Igai enggau Jung. Endang tersangka orang Panggau. Anang ngachau ngapa. Nya mah Raja Bulan lalu ngasuh bala sedadu jaga ke tisi. Enda tau ngachau orang Panggau. Taja enda ngelala dua iku nya. Nya alai mupuk Simba enggau Burai napat ke Ajung enggau Igai. Peda dada bebali tubuh Ajung menyadi nerebai ke terimpu. Semudah ke retepan Simba enggau Burai. Ngenung orang menua nya meda orang Panggau ulih terebai besayap. Raja Bulan enda meh nemu lebai jauh dipeda iya. Au, gaga Ajung, Igai, Burai enggau Simba ulih mulai keterimpu. Nyentuk ke nerengkah kediri ditanju orang da Panggau Libau. Hah, dah. Ngam enda ne menyadi nasit nadai belaya. Ti bisi belaya tusah endar aku ngerintai ka. Nya alai mupah dulu ku au, kitai nganti ba hari ketiga orang ke muka peti. Keling empu enggau nya alai mupah dulu ku menyadi. Terima kasih.